Ja, we zijn terug. We hebben aan de telefoon Koron Kobi. En met Koron Kobi gaan we praten over de situatie in en rondom Koroni. Kobi, zit je maand in Favi? Ja, rustig man. Ja, we hier om eens aan het zak Koroni drapen. Sana probleem. Sana jugu drapa Koroni. Wel mi otegi hier op een zware wateroverlast ja. Pe adesi fu unu betaki au yepu setting abe potwan tu graf machine in Uroko maar ushitak awatrabe hargwe wan today pe aman kons do libatori so amano dik moro farad amachine stop lip na mimo fodoro ano dik godoro isabito en no alleen kon today baka en usungu uit en sa unu even so swartaki amane teknotisis refi fu waka kon fu luku asiti wasi fu nu jaso unu mi etang na alis kuron jaso usungu helemaal isabi amambe poto am chimbo itapa machine e ufon minota amana wa echt sani amana wa leling isabi to dus amampota ap chimanja da efici sumbo rejo da ppd ya paniside amampoto wa echt professioneel man da ppd man pleister mooi netjes yo reconnaissance de ma da dus dat bede de probleem fu no en a dijk fu coroni isabi to u ap wan probleem da pe ko e de tapa dijk luku a dijk meki duur koop, maar het is goedkoop gemaakt, omdat je ziet dat adijk voelen no make echt professioneel. Kou edit op adijk, of adhesief voelen doen niks. Is dat toch? Dus hoe aan meka maar seke. Dus mi bredi vallen van maten taki bel me, is dat toch? Voor we densma akondre be kayere den probleem voor corona. Want mi denk dat a probleem voor corona a her kondre no sabi. Uno abe hebija. Luku a passif uno omen debe e fadong. Deze etek brokostono mo pot in de olo. Fifi de langa asohori. Nooit a deze go lap de olo nanga asfalteer. Aksi baitali. Tjunso fu lap de olo. De olo erg te jasa koroni. Isabi dus mi briti vallen van mate taki bel me. Maar heel even, Kobi, usabi laki gralanti no ap money. Voor want projecten uit. Dus bijna, ik kan taki ADC no ap anu no fu langa anu ji desma ini koroni. Luku no anego about amoni anego about asa. Luku koroni apwa ice fabric effort din money. Koroni apwa toilet sa effort din money. Koroni apwa machine sa MNO kunu fu keise de ontwatering. Koroni na wakti gralanti. Isabi to gralanti e dwe roko te u awan wa yepi deje sa go skuda pe u ap no fo skropu a gudu fu nu furu skropu e gwa foto morolek e kona koroni luku a festen fu pe de bigisma e sakana nga lanti bus fu gwa datra luku de olo a water plus da pe wa festen koroni ap 1000 de cubes sa e gwa foto nomo pe sa deje e du e serkin kas u na wakti gralanti e rev nami Eis fabriek de jatok e me kome eis e sergi de moto amone gwa deji da pe amoni dat de amote mi tak gralanti no gemoni uno af wakti gralanti bigiwa brib mi sametegi e fite kwa wakakina pranati yoshi omen boto e konja e lai eis yeshi omen treke gwa skropu fu kopanamo te de moni e de a machine sa emenogu e roko omen moni na de stalway de fu de masa slagveer moksi Abdul dape te de moni ego die machine werkt niet gratis. Die machine wordt meer verhuurd dan het werk van die plantage doet. Luku alles grond ja. Mima even shiden kotro jaso mima nono de omdat mi daar roko en mi no be daar roko dan bo waka meki yere a watra furu jaso mi brada. Una wakti gralanti bigi wan brit mi sametaki askropu furu eis furu 1000 mensen stoppen op kanaal na lanti toilet. Una wakti gralanti beetjes korones klei, je pakt het maar aan, mi brada. Dus meisje, a deze elukumorogi in saka. Brit mi er zijn meer mensen die willen praten. Kobi, if you taki deze eluku in saka, dan ben je nou beschuldiging, want dan je want trouwen in de natori en dat toen we doen toch nog beschuldigd deze jaar. Nee, aan beschuldigd, maar mi etaki omdat Yuki Gralanti no ready ete of projecten no zitten, maar unu koronipching, u de letsi ase na buis, wat kost een buis voor deze tiki money of teka ace money, zet den buis, zet sani. Corona is niet veel nodig, let's see ase u de mi brada.
de lozingen kunnen vrijrennen naar de zee toe. Maar wat is gaan gebeuren? Ze hebben de ammonivadijk, Nyang Morofuru, Morolik de zitbasis nadijk. Neer boren site elonko na totnes fugo na AC. Neer tapsi elonko na totnes fugo na AC. Er is maar één sluis. Tapadijk. Waardoor unu jase sungu fosbonse lompsa, unu jase sungu prop. Dus er is niet gewerkt. Je weet toch, je moet van tevoren werken. Ik denk dat je initiatief van de rafetie, precies het was aan Milena. Maar even look at Tori Fini, Kobi. Sa je actie voor deze in de pistordisi? Ik hoor je niet. Sa je actie, sa je verwacht voor deze in de pistordisi? Luku, sami e verwacht met tegen, mek ama opo, mek ama rei luku de systeem, fit edena unu. Ama no kan tegen me ama kong na 3, 4, 5 ozo, fu koroni, ano koroni koroni, fu alles gron sansumu. Helemaal niet, luku wan bigisma broko, anu tapena reisveld, nooit deze go actie, als ma dat fafa anu. Wan bigisma graag vadon baka abek wat toilet. Nooit amango actie tak fap desma. Ama nepot niet eens wan toilet, mobiele toilet tunu. Wees 3 in wan passie tak bigisma kango do de ontlasting dape. Isabi to aferi watra sungu inoma wat toilet, inoma flush, want they kan look to. Da ye punu to nanga ice money of a toilet money of a poklai money. Pot mobiele toilet tunu. Aso mikama roko nanga unu, mikama conflict ede nanga unu. De young one isabi to mika kong, den bigi wa mika karunu, da fit ede tak fawo pak koronia, wan koroni is clean. Luku wa understand be taking batakef na eng, kana santo ki begi ana koroni be de brumchi. Di manif gelijk. Die manif gelijk. Deze reep staat tap ruit en er fit ede boy, zal def doen dat we fit ede fa u kan zeta water on systeem. Isabi to, luku let a passi serefi. Den bigis mam gwa foto go by de sani, a passi no boom. Actie bij talipje asfaltering, unu serevlek burger, man mero kalanti, me yepi wis na pakana me jompi na pike met saka asfalt, we plakken da. Hij go ma die man zit maar in zijn auto te rijden en hij luku baka dungru grasi de taki luku de chesi. Wel, me no mamoro en tabari furu, da o kuku abra en ta kuku abra heri systeem funikeri o tapua da ontwikkeling fusera na zrevi na nikera de da o tapa pasi le fobe tapeng du no be kismoni da o tapa pasi taki wani regering ki ko ta deze programu me kala pasi me ka seta watrasani fuka de vrij maar Kobi nee uno kan stimuleer toch voor nee je mag me niet stimuleren Kobi so if itachi komi tak no. So if he taki if watra voer tumusi do abra emre da wo atapa si ma dat uno kan stimuleer ja so nee toch uno do dat so. San fo kan fit ede want so we yere taki pernasisma ne wan fit ede ka makandra fuka roko voor los den probleem op. Dus fa asan kan sit no taki alasma in corona in het bijzonder de jonkuang kan fit ede ka makandra taki wo battle de probleem drape in corona. Lukuno mi otegi ano trusa de man taki tak koronma na ine ta tapade mas bepaalde ma nyama no lop nyama. Kijk if you enyang da waman ko konsane nya sa eluka bele da yo stoot them af. Isabi ma feit tak so if uma op wan stichting jongeren dan une wakti landi a ice money, a toilet money, a machine money, e ga wan bigisma de a look to dem young one, sang taki, te de young one she wan problem, den kar deze, de kar de RR, want ano deze way taki, ano de young one wow taki, alasma, u fite de RRDR, u fite de kontak, so kan set so wan problem op da monek mo pinkat. Me van monek ga waman no mo, da une kisi te jaarsluiting of maansluiting, uno sap kume money is meki of sta, je nyaming of je toesai wani of een kleine groep. Weet je wat KG is? KG is kleine groepie. Ja. En GG is grote groepie. En dat gebeurt in corona. Corona is een KG, kleine groepie. DC, Norman, Norman, Bova en bepaalde mensen, net 5 maar in een crew. Hun weten alles. Pakket praat je toch? Bepaalde mensen hebben geen geld om huis te huren. Dengo tana bigi hotel sa je pa 300 no mo wamu. Toch des maar dat nog kies pakket. Maar na pinas, maar zijn maar pa euro zo dengo tana hotel. Kijk, veel dingen. Andere mensen hebben 3 pakketten thuis gehad. Ik heb bewijs. Ik ben Koron Bobby.
Teme taki umben kong, da we shita we guardes ma, people we de kis drie na nga fo pakket. Ik heb foto's, de no zat tak wam chinengre reyes pion met foto. Ik heb foto's, ik kun je precies brengen, ons pen na nga pe kis drie pakketten. En vraag die man als ik je op. Oké. Misre fi me roko na dek baka lati roko me go na dek go afisi hotel fisi seri baka. Me shito mi de dape me mi ID card mi gides ma dat ek wil ma pakket hebben. Dus man ook give me pakket. In kies pakket En ik heb dus. bewijs. Dus me hoef niet a tegendrag noem dit dat je naar VAP of je naar NPS. Of wat die man heeft namens VAP daar gekomen. Namens onze president Sandrika Posat Santoki. Hij is niet via NPS Corona naar DC geworden. Dus me kan maar roken naar ons. Lek van Santoki roken naar maar potama. Me kan maar roken. En deze winter ken niet eens 20 jongeren van corona staan. Hier alle die akanak boxsite of den boy chow visie ding of wan kui of wan fruit toe. Heeft niet eens. Geen kleine groepje, 3 man om ons aan. Het kan niet. Oké, nee, de Oyarapi story die zie Koron Kobi. Ook verstaan sana de Fuka. We proberen met contact aan deze ook te voeren voor NC. Want ik kan deze ding en eigenlijk om met deze tak direct reageren direct. Maar goed, in nationaal we met contact aan deze Fuka hier NC. Sana eigenlijk afuka seremek de sans normaal los op. Maar une dubbel of tomorrow luku Fuka ka koroni Fuka si saip sadrape in napis pernasi. Ja. Oké. Grand tangi fi fapis momenti disi Koron Kobi en hoe pak je de situatie, de problema, de Fuka in corona los op zo snel als mogelijk. Ja. Oké. Mijn bare, mijn president van hoe me kon in een uitzending voor Seranang, aan de corona, want Seranang carrière, met den consteunen, met den situatie stichting, isabi to mijn breed vallen van maten taki je persoonlijk schreef, isabi maar mijn barala de corona barada sa, grandma bijuang, mooi zo. Kapano me kusit assistem. Mooi zo Koron Kobi. Ja, nee, umkawa natuurlijk. Nee, dat je rapis story dat en nangapis dat hij dat wok op disi fumante taki.